A kú dédé àsìkò yìí. Mo kí ẹ̀yin bàbá mi nínú ilé. Mo kí ẹ̀yin ìyá mi, ẹ̀yin ẹ̀gbọ́n mi, àǹtí mi, gbogbo yín pátápátá ni mo kí. Mo kí yín pé ẹ káàárọ̀, torí lọ́dọ̀ tiwa ń bí àárọ̀ ni àwa wà. Ẹ káàsán, báyẹ̀ pọ̀sán lẹ́yìn wà. Ẹ káalẹ́. Orúkọ mi ni Dr. Abiz Abolade. Ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà mà ní fọ́. Etí tí ẹ fi ń gbọ́ mi, etí náà ò ní di. Wọ́n ta ọ̀fọ̀ sẹ́nu ọ̀nà ilé mi àti yín. Ìbànújẹ́ ó kéré ó tóbi, kò ní jẹ́ pín wa. A ní sìnkú aya, a ní sìnkú ọmọ. Àwa náà ní lẹ́ni àkọlẹ̀bọ̀. Aboyún ilé wọn bí wẹ́rẹ́. Àwọn tí ò tí ì bí, Ọlọ́run á fún yín lọ́mọ alálùbáríkà. Ẹ̀yin tẹ́ wá diwọ́ sísẹ̀ sínú bí ó ṣe ń bọ́ lára igi tí ò ní igi lára. Ọjọ́ ìkúnlẹ̀ kò ní ní yín lára. Mo mú wá fún wa lénìí. Mo mú Ape Iferan wá fún tọkùnrin tóbìnrin. Ṣé rí iṣẹ́ yìí, ẹni tí a lè ṣe sí ò ní dáhùn lára ẹ̀. Mo ní ẹni tó bá jẹ́ alágbára tó náà strong. La lè lo iṣẹ́ Ape Oni Fitila yìí fún. Kí ni Ape Oni Fitila? Òun náà ni mo mú lọ́wọ́ yìí. Táwọn ìyá wa fi ń taná níjọ́. Àwa náà bá ń gbà yìí. Wọ́n fi ń taná níjọ́. Wọ́n fi epo tó ti yé yín. Ó ti yé ẹ̀yin àgbàlagbà. Ṣé rí iṣẹ́ Ape yìí? Ó dájú o. Àmì Elédùmarè ó dájú jùlọ. Mo máa ń sọ pé mi ò wá síta láti wá parọ́ fún nǹkan kan. Àwọn nǹkan yẹn wọ́n lè ṣe fúnra wa ni. Àwọn nǹkan táwa náà lè ṣe fúnra wa ni. Ní ìdíkẹ́ tẹ́ ẹ pè mí, ẹ má pè mí. Ẹ ṣe fúnra yín. Ẹ ṣe fúnra yín. Ó dájú. Àmì Elédùmarè ó dájú jùlọ. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Ẹ̀yin tẹ́ ti subscribe, mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín. Ẹ̀yin tẹ́ ti subscribe, ẹ dákun. Mo bẹ̀ yín ni, bá mi subscribe. Torí pé nǹkan tí mo fẹ́ lọ́wọ́ yín lólùfẹ́ mi náà nìyẹn. Ó sì dá mi lójú pé ẹ ṣe fún mi. Ẹ̀yin tí ẹ fún mi ní ẹ̀bùn ọlọ́kan òjọ̀kan, mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín o. Wọ́n yóò ní kan ìsàlẹ̀ àpò. Ní àkàtọ́kẹ́ tí wí kan. Ọlọ́run wọlá ní oṣù tá a wà yìí. Ìlọ́po oore, ìlọ́po ẹ̀san, Ọlọ́run á mi ṣe fún yín. Mo dúpẹ́, ẹ kú fẹ́. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe sọ, kí la máa lọ wá fún Ape Iferan Oni Fitila. Ká lọ wá ìyẹ́ àgbè, ìyá àlùkò, ìyá odídẹrẹ́, ìyá àgbè kan, àlùkò kan, ìyá odídẹrẹ́ kan àti àtàrí. Ẹ jẹ́ ká jó. Ṣé a ti jó? Ẹ jẹ́ ká lọ. Mo máa ń sọ pé tí má ti wà lórí program báyìí, ẹ máa mú báírò àti ìwé. Kẹ́ máa kọ àwọn nǹkan sílẹ̀. Ẹ má wá gbàgbé láti máa share program yìí kó lè jẹ́ àǹfààní fún ẹlòmíì. Ẹ bá mi share program yìí. Ẹ bá mi subscribe. Ẹ subscribe, ẹ share, ẹ like. Nǹkan tí ò bá yé yín, ẹ béèrè, ẹ comment. A ṣàlàyé fún yín dáadáa lórí program yìí. Ìyá àgbè, ìyá àlùkò, ìyá odídẹrẹ́ tí a ti jó mọ́ odidi àtàrí kan. Tí a bá ti wá jọ ẹ ká wá pépà funfun tí ò ní ìlà. A wá da ẹ̀bùn sí, a tẹ Ifá èjì ogbè. Ó ní gbólóhùn. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín lólùfẹ́ mi. Mi lè má dúpẹ́ lọ́wọ́ yín lórí mi. Ẹ ṣé, mo dúpẹ́ gidigidi lọ́wọ́ yín o. Ẹ̀yin tí ẹ ti subscribe, ẹ dákun, mo bẹ̀ yín ni. Bá mi subscribe. Ẹ mọ̀ pé ọkùnrin tó ń ṣe wọn rà fún ọkùnrin, àkọsẹ́ ló ń ṣe. Ẹ dákun, mo bẹ̀ yín ni. Èyí tí mo fẹ́ lọ́wọ́ yín náà nìyẹn. Ó dá mi lójú pé ẹ ṣe fún mi.
Ṣé rí iṣẹ́ yìí ọkùnrin lè lò ó, a lè sá sóbìnrin tó bá fẹ́, a lè sá sọ́kùnrin tó bá nífẹ̀ẹ́. Sọ̀rọ̀ mi ti yé yín? Ẹ má jẹ́ ká fi ṣeré o, Ape yìí ó dájú o, àmọ́ Elédùmarè ó dájú jùlọ. Tá ti tẹ ifá ìjì ògbè sínú pépà, tá ti tẹ̀ á tẹ̀ sínú pépà yẹn. Gbólóhùn náà lélẹ̀. Agbe ló jí, á sì sílẹ̀ mẹ́ta. Ifá ìjì ògbè ni o. Agbe ló jí ló ń sunkún ìdájí. Agbe ló jí ló ń sunkún ìdájí. Agbe ló jí ló ń sunkún ìdájí. Àlùkò ló ń sunkún ìyálẹ̀ta. Àlùkò ló ń sunkún ìyálẹ̀ta. Àlùkò ló ń sunkún ìyálẹ̀ta. Onídẹrẹ́ ló jí ló ń sunkún tọ̀sán tòru. Onídẹrẹ́ ló jí ló ń sunkún tọ̀sán tòru. Onídẹrẹ́ ló jí ló ń sunkún tọ̀sán tòru. Kí lágbájá ọmọ lágbájá kó máa sunkún àti wá rí mi lónìí. Lágbájá ọmọ lágbájá kó máa sunkún àti wá rí mi lónìí. Lágbájá ọmọ lágbájá kó máa sunkún àti wá rí mi lónìí. Tí ò bá rí mi, kó má sùn, kó má wò. Èjì ògbè bá mi jí lágbájá ọmọ lágbájá sílẹ̀ àfi tó wá rí èmi lágbájá ọmọ lágbájá. Torí agbe ló jí ló ń sunkún tọ̀sán tòru. Lágbájá ọmọ lágbájá kó máa sunkún lọ́sàn-án àti òru tí ò bá tí ì rí èmi lágbájá ọmọ lágbájá. A máa bá òògùn yìí, a máa bá wíjọ́ bá wa ṣe fẹ́. Bá ti wá sí báyẹn tán, a wá pépà yìí má ṣe ṣe ni tí oògùn ti wà nínú ẹ̀. A wá ṣe báyìí. A lè dì nìyẹn o. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Bá mi share program yìí, ẹ bá mi like. Bá ṣe dì ní, ẹ jẹ́ ká wá dì ní òwú funfun. Òwú funfun. Bá ti wá dì tán, ẹ wojú fìtílà yìí. Ojú fìtílà yìí, lójú kan yìí. A wá fi pépà yìí síbẹ̀ báyìí. A bu epo sí epo, ògèrè epo. A fi epo sí ara pépà yìí lẹ́nu. Ẹ jẹ́ ká wá sáná sí i. Bá ti wá fi iná sí i, yóò máa jò díẹ̀ díẹ̀. Ṣùgbọ́n alẹ́ la máa ń ṣiṣẹ́ yìí o. Alẹ́ lè máa ṣe títí tí ó fi jó tán. Bí a ṣe ṣe nìyẹn. A ní ìjọba lórí ètò yìí. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Ẹ bá mi share program yìí. Nǹkan tí ò bá yé yín, ẹ béèrè ìbéèrè. Ẹ comment, ẹ share, ẹ like. Orúkọ mi ò yí padà, orúkọ mi máa ń yín àbúrò yín, olólùfẹ́ yín. Orúkọ mi ni Dr. Abiz Abolade. Ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà ní fọ́. Etí tí ẹ fi ń gbọ́ mi náà ní di. Ìbànújẹ́ ó kéré tóbi, kò ní jẹ́ pín yín, kò ní jẹ́ pín èmi. Òròkòdò ayé ò ní lù fún wa jó. Ẹ̀yin olólùfẹ́ mi pátápátá tẹ wà ní diaspora, àtọ́lá àtọ́là, àtẹrú àtẹrù, ọ̀yẹ́ kò wálé wá bá wa. Àwa tá wà nílé náà ní ti yóò gbòde o, àní tòde wọlé. Òròkòdò ayé ò ní lù fún wa jó. Ire o, ó dìgbà kan náà.